Haimena je tingchua ma i, zai haimena je kelum. Namai keru keu zie 18 kam mai, tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Manipur ge hezie kena ne tingrui ndu hang dibe ziegene nggeuki ramme hedui di di, zaine kelo ge kelong di ramme hedui sung ze bam di, zaine ziemmename teilungbe private zaine public property ramme ze du tew nsia nibe pa nsa ramme ze du pat de lei. Zaine Manipur ge hezie kena ne tettibe bamai ge tingrui chu ze, nzenai rimai riak kechangbe tingrui chang gai ze, ziemmename ramme kahegeibe ziegene hela tepat mak ze, gekieme ne penui ki ge kanseu de lei. Zai chuna ting ge helu hedui ning tew gaime ne cheu gatbe ting de lei, kagene ting ne rui nam di chipau lui ze, Manipur Imphal Valley District ngkime kiebe bam ge, ngkime ramme ne hedui ning tew gaibe perachi ngau dai ze cheu gatbe ting de lei, kagene ting ne rui nam di de lei. Zai Imphal West District, Bishnupur, Kakching zaine Thoubal District ge du hezie kena ne tingrui ndu hang dibe ziegene hedui sung hang ze lamui lei ze kacheu lei. Zaine Hill District Noney, Ukhrul, Senapati, Kamjong zaine Tamenglong District ge du tettibe bamai ge tingrui ndu hang dibe lui, nzenai rimai riak kechangbe ting ze rui la re lei ze kacheu lei. Zai IMD me ne sa ze Manipur ge tettibe bamai gene tingrui chu ze wang dai rabe hemamai riak kechangbe ting ze rui chang gu lei ze acheu de lei. Zai Manipur ge tingrui ndu hang dibe ziegene kahegeibe pe gu temperature ze 16 degree ngkeu chang de lei ze du kacheu lei. Zaine North East State Assam ge du nzenai rimai tingchua sun ge tingrui chu ze tingmuî mi kezeibe riak kechangbe ting ze rui bam ze zei di de lei. Zai saseu wangbe tak ge Nagaland ge du tettibe bamai tingmuî ge tingrui chu ze nzenai rimai kezei riak changbe ting ze rui ze bam rei lei ze kacheu de lei. Zai chuna ting ge helu tâtewme ramme ne hedui ning tew gai lu ze perachi ngau dai ze cheu gatbe ting de lei, kagene ting ne rui nam di de lei. Kedeirei peting keli dibe tak ze tingrui rabe ting pe gu season gene ting ze rui mak ze kagene rui mak rabe ting gene ting ze rui kede sie ze kedeirei peting keli de lei. Acheu leu se du hedui kahereume hang â tingrui gaibe ze du ibe kat, zaine kahebabe bam kaluibe bam ge lungme hangge du tingrui nim gai bei ze herare du pelane nsin gu de lei, aize du ibe kat de lei. Acheu leu se du helu tâtewme ne hening tew gai lu ze perachi cheu ngau dai ze gatbe ting ge tingrui nam gaibe ze du siabe kat de lei. Chuna riak chang ze nangnui ram ge du tingrui la rei mei kacheube ze comment tew gai lau. Zaine IMD me ne rangbe tak za Indiaram state pe bam kecham cham zaine ngkeune ze North East State, Nagaland, Manipur, Assam zaine Meghalaya ge du namai keru keu zie 18 kam mai riak kechangbe ting ze rui chang gu lei ze kacheu lei. Nzenai keru keu zie 17 rimai gene ru chu ze. Zaine Google me ne Indiaram ge Gmail peting ketieme ne le kai lu ze teitatew tadim leine gu za wang dai rabe nduikeu ge delete tew kam du de lei ze kacheu de lei. Zai chipau lui hang dai ze UPI me ne du UPI account le kai lu ze peting ketieme ne UPI teitatew tadim leine gu za wang dai rabe nduikeu ge delete tew kam du de lei ze kacheu de lei. Zaine social media tei rabe ta ge anui Zeme haimena chi ra hangge Facebook ge mei zaine WhatsApp ge mei nangnui zi Zeme ne kai lu ze, nangnui zi Zeme ziegene kai lu ze kagene nangnui mamei siabe Facebook status ge mei, zaine WhatsApp status ge mei, Facebook page ge mei, Facebook ge post tewbe ge mei ze mamei ngau siabe ngau gai ze melung tewbe, melung wangchang makbe nangnui Facebook, WhatsApp status ze kai kansuibe ramme ze hezat kecham chamme ne pie ze lamui lei. Chidaze hezat ge anui Zeme ruage pesuitewme ne mina hangkat kene, teze nangnui je rangchang chi lak ta ze ai Zeme mansa lam gene nangnui haimena ze chi tau gai de lei. Facebook page ge mei, WhatsApp status ge mei, nangnui mamei ngau siabe, melung wangchang makbe photo video kai kansuibe ze tew ta ra hangge ai Zeme mansa lam gene chi chang gai de lei. Zaine kat chi ra hangge nangnui Facebook ge mei, WhatsApp ge mei, nangnui dage miramme ne photo zaine video ngau siabe, ziemmena kechaibe mei zaine kerasa gu video photo ramme langwang dezaine kedadau nang forward tew ze, zaine kedadau nang gu status ze share tew ze, zaine kedadau nang ziemmena ramme je bam kecham cham ge share tew se lau. Kakeleube wang dezaine nang share tew beibe ziegene nang chu du du nîm dau duibe set ge gu dau dui lei, ai Indiaram gu hingdi si lui ze photo video ze peling chising lei mak ti zaina share tew se lau ze Indiaram gu hingdi si gene lamui lei. Chipau ziegene ai nang photo video share tewbe ziegene nang chu du du kakeleube wangbe mai dezaine nîm dau duibe gu du lamui lei. Chipau ziegene haimena ze nting ra hangge chi chang gai de lei. Zaine North East State Manipur ge tribal Kuki hezatme ge pesuitewme Indigenous Tribal Leader Forum, ITLF me ne tribal Kuki hezatme kibe bam district ge ze administration penui ne chamchei ze pungcham gu de lei kacheube lam ge ze pesie pezai makbe luigum ze state gu government ne penui lungsia de lei. Zai tribal Kuki hezatme ne Manipur gu government gene chamchei ze administration Kuki hezatme kibe bam district ge pungcham gu de lei kacheube lam ge du Education Minister Th Basanta Kumar Singh, State Government Spokesperson ne du penui lungsia ze acheu ze sa lei, state gu law and order pesie hingde aia tewkakleu de lei ze kacheu lei. Zai aipau lam gene ruling party legislator meeting hero ze tattibe bamai ge bam de lei ze kacheu de lei. Zai chige state gu government teikansamme ruling partyme ne du aipau lam ge penui sui i makbe penui lungsiabe statement ge salia lei. Zai chipau lui ze ITLFme peireige nggi ze kesabe pesie pezai makbe gu action lu ra hangge du tew gu lei ze ministerme ne sa lei. Zai Kukime ne penui ne kie ze demand tewbe lam ge ze Indiaram gu central zene state gu government ne mâ du penui kuâ kak kai mak zene penui sam ze tewpui gaibe ngga beibe ziegene state gu government gene administration chamchei ze tribal Kuki hezatme bambe bam ramme ge za pungcham ra hangge chai kak kena lungge tew gu de lei ze kacheu de lei. Zai aipau lam ge ze state gu government ne penui lung i mak de lei, penui suisui ne tâtewkeu ra hangge kaningbe lam gene ITLFme ne. Zaine North East State Assam ge Assam Cabinet Meeting hero ze tattibe kerukeu zie 16 bamai ge bam de lei ze kacheu de lei. Zai Assam Cabinet Meeting hero bambe gene Kukime nai BTme ze tribal status pei ra hangge kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zai Kukime nai BTme ze tribal status pei ra hangge kamkeu gaibe lam ge ze Assam gu government ne Indiaram gu centreme ze kaneube sam ze lang gai gu lei ze kacheu lei. Zaine chipau mai gîmsing ge Khasi Jaintiame ne penui hangge council kiebe luigum ze Khasi Jaintiame hangge du council peipat kai ra hangge kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zai katchi ra hangge Assam ge peting ketieme ne class 10 benai 12 ge kaketeime ze SEBA AHSEC acheu ze kû ze bam ze SEBA AHSEC ngga di ze kagene SEBA benai AHSEC ne hero lu ze Assam State School Education Board, ASSEB chang du de lei ze du kacheu lei. Zaine Nagaland Board of School Education, NBSEme ne sa ze class 12 gu practical examination ze wang dai rabe nduikeu hezie 4 gene nduikeu hezie 15 henai kum tingkum kum 2023 ge bam gu lei ze kacheu de lei. Zai Russiame ne Ukrainian kedei ge hereitew ze nggi gutbe ge herei meru, herei gari zaine be ze kecham chambe hekum gai dibe sau ze ziemmena keringbe hekum gai dibe ze misongga ze hekum gai di de lei. Russiame ne Ukrainian kedei ge hereitew ze nggi gutbe gene chuna riâ kechangbe ge chisingbe gene mansapaume ne sa ze Ukrainian kedei gene Russian sipaime ramme penui keringbe ngga gai dime mina lak 3 ze 2000 chang de lei ze kacheu de lei. Zai kahezamme ze du peria sing a chima leuse du mina 10000me ne kahezam lei ze du kacheu de lei. Zai tingruibe ziegene nangnui mansa kangkingbe ge nangnui lungwang chang makbe bam gu, zai tingruibe ziegene misam du sa nchi sang ze sa ra hangge chang di de lei. Zaine kat saseu wangbe tak ge ze Nagaland, Manipur ge liame nrome bamme ramme anui Zeme kuâ chime ramme Zeme mansa ngking la lei kacheube ze seuwang de lei. Kagene mina hangdai keria lamei kacheube ze chima lei. Chipau ziegene Manipur gene Nagaland gene liame nrome Zeme mansa kangkingme la zaina nangnui zi nangnui ram zi ze comment section ge chigai nei ze lamui lei, raw gai lau kacheube ze kiam gai de lei. Aigene namai kerukeu zie 18 kam mai tingchua kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.